Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, hodi halo observasaun kona-ba kondisaun aeroportu Prezidente Nicolau Lobato liga ho instalasaun tenda ne'ebé foin lalais virál iha média sosiál ne'ebé sai preokupasaun públiku. Tanba saida maka ANATL instala tenda iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Dili? Ha'u sei halo entrevista ho Prezidente ANATL, Señór Romualdo da Silva. Prezidente, foin lalais virál loos iha média sosiál liga ho instalasaun tenda ne'ebé daudaun ita haree hanesan iha aeroportu ohin ne'e. Ne'e tanba prosesu reabilitasaun. Prezidente bele esplika uitoan razaun instalasaun tenda ne'e tanba saida, no saida mak oras ne'e daudaun la'o iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Dili? Obrigadu wa'in ba kolega presidu husi Tatoli. Em prinsípiu, agradese ita-boot sira hakat liu mai ba hodi klarifika. Atu hato'o de'it katak prosesu reabilitasaun terminál ne'e, em koordenasaun hamutuk ho ADN, Ministériu Transportes no ANATL, atu nune'e bele hahú reabilita terminál refere existing. Reabilitasaun terminál ne'e ami hahú, hanesan ita ohin haree hamutuk katak kaleen ami troka hotu kedas, tanba kaleen sira-ne'e kuak hotu ona, no mós kondisaun terminál ne'e rasik kuaze aat hotu kedas, udan-been tama, kondisoens aas sira-ne'e to'o hotu kedas, buat sira-ne'e to'o hotu kedas, hodi ne'e maka ami em koordenasaun ADN hodi halo reabilitasaun urjente ida ba iha terminál refere, atu nune'e, atu bele fó kondisaun di'ak ba ita-nia pasajeirus ne'ebé liu ho tama iha ne'e, atu nune'e bele hatudu ita-nia imajen di'ak mós ba iha rai-li'ur. Atu hato'o de'it mós ba iha kliente sira hotu, ou mós rona-na'in sira hotu katak relasaun ho tenda ne'ebé ami tau iha li'ur ne'e, sin, ami mak tau duni ne'ebá, ho objetivu atu asegura pasajeirus sira mai, no mós ema sira ne'ebé lori sira-nia maluk mai karik, atu sa'e aviaun, atu bele fó seguru ba sira liuliu ba loron manas no mós udan. La iha intensaun seluk ba ida-ne'e. Atu dehan la iha intensaun seluk ba ida-ne'e, maibé atu asegura de'it ba iha ema ne'ebé mai no sai. Tanba ita haree kadeira sira iha departure nian ne'e, ami hasai hotu kedas, ami bá tau fali iha li'ur iha tenda ne'e para fó asisténsia ba ema ne'ebé pasajeirus ne'ebé tama no mai i sira ne'ebé hein ou antar sira-nia família mai. Ho ida-ne'e ita-boot sira haree katak iha ne'e ami halo mudansa uitoan ba iha terminál liuliu ba iha arrival departure ne'e. Departure ne'e ami halo mudansa uitoan fila hodi muda fali pasajeirus ne'e ba fali iha CIP nian ne'ebá ou temporary ami tau iha ne'ebá para bele sira bele asesu hodi sai ba li'ur. Hanesan arrival ami kontinua nafatin. Hodi hein aban-bainrua departure halo hotu tiha, ami sei, kompañia sei halo fali parte check-in nian, no mós departure nian. Ida-ne'e pakote ida integradu atu halo manutensaun ba iha terminál ne'e rasik. Manutensaun ba aeroportu ne'e, mais ou menus nia pakote ida oinsá, além de kaleen, karik iha design interiór sira-ne'e sei halo mudansa hotu ka oinsá, no mudansa ne'e iha diferensa entre antes ne'e ho ida agora ne'e ida oinsá? Sin, em prinsípiu, ami em koordenasaun ho ADN, no mós kompañia, i ami mós halo enkontru ida ho kompañia, no mós konsultan ida design ne'e, ou kompañia design interiór ne'e, sin, sei iha diferensa. Anteriór, no mós agora kuandu bainhira halo hotu sei iha diferensa. Ami sei tau la di'ak liu, no mós la aat mós atu halo kombinasaun ida entre iha VIP ho arrival no departure. Sei iha diferensa uitoan, hanesan iha arrival nian, iha VVIP ne'ebá ita tau hanesan ita-nia design interiór ita tau tais, ou ita tau kai-bauk, iha ne'e ami sei tau kai-bauk ho mós babadok, atu nune'e bele iha nuansa ou iha hatudu ita-nia identidade kulturál Timor nian, para ema mai sai karik tama karik haree mós, oi, aeroportu ne'e reprezenta ita-nia identidade Timor nian. I atu nune'e, ba futuru, aban-bainrua kuandu governu atu hadi'a fali harii fali terminál foun, sin, ita sei bazeia mós ne'e para atu hodi tau iha design interiór mós hodi foti identidade kulturál ita-nian. Design interiór antes ne'e karik saida mak tau iha? Por ezemplu, interiór uluk ne'e kuaze maioria arrival, departure, ita haree buat hanesan iklan mak nakonu iha laran, hanesan publisidade, telemóvel, kuaze maioria mak iha laran, mas agora ba oin ne'e ami atu hanesan ohin ha'u dehan ne'e katak evita buat sira-ne'e hotu, ami sei hadi'a fali publisidade ne'e ohin uza eletrónika para atu nune'e para bele fó asisténsia e mellora buat di'ak liután. Bele tau ona poster. Ami tenta mais posivel para labele hasai tiha poster ne'e hotu, uza eletrónika. Agora, ba design interiór iha laran nian, sin, ami sei tau, hanesan ohin ha'u dehan ne'e katak sei uza ita-nia identidade Timor nian, hanesan babadook, kaibauk, ou buat seluk ne'ebé idéntiku ho ita-nia kultura Timor, ami sei ko'alia ho sira design interiór para tau ida-ne'e. Prosesu manutensaun, depois de kalen, karik, agora daudaun ita bele atinje ona pursentu hira, no hahú horibain hira, karik la sala dehan ohin kompañia Devita maka implementa, Sin. Projetu reabilitasaun. Kompañia Devita mak halo projetu ida-ne'e, i projetu ne'e ami hahú kedas tinan kotuk halo diskusaun ho EDB, Obras Públikas, deskulpa, ho ADN, ho Obras Públikas, no mós ANATL, no Ministériu Transportes e Komunikasoens, i hahú implementa ne'e, mobilizasaun iha komesa dezembru, mas hahú implementa, hahú servisu ne'e, hahú iha janeiru nia laran. Entaun, ami espera katak iha fulan tolu nia laran, ami buka meius de tal maneira para realiza tiha konstrusaun ne'e ou reabilitasaun ida. Ao mesmo tempo, já hato'o mós públiku katak reabilitasaun ida mós, ami mós prepara atu bele simu security audit, ne'ebé sei akontese iha fulan maiu ho juñu. Entaun, ida-ne'e, hanesan ita hotu dehan katak Timor sai ona membru ba ICAO. Ho ida-ne'e sempre iha halo, ICAO sempre halo audit ba iha aviasaun sivíl de Timor-Leste. Entaun, ho ida-ne'e sira mai atu haree parte regulatóriu nian, Autoridade Aviasaun Sivíl iha Timor-Leste, no mós sira sei mai haree operadór hanesan ANATL. Ho ida-ne'e mak ami prepara kondisaun ida-ne'e, tanba atu kria kondisoens be saudavel no di'ak, atu nune'e pasajeirus ne'e liu sai, ema dehan katak safety ou security ne'e ita tau ho prioridade. Projetu ne'ebé daudaun ne'e, mais ou menus saida maka konsege finaliza ona, no falta saida-saida, no mais ou menus nia deadline atu entrega ba ANATL ne'e, bainhira? No ho nia gastus orsamentu hira? Sin, hanesan ohin ha'u hato'o ona katak agora daudaun ne'e kompañia kuaze bele finaliza ona taka kalen iha parte departure nian. Ho ida-ne'e, depois de kalen departure hotu ne'e, sira sei muda fali mai iha parte check-in nian. I kompañia sei hahú halo ona fali instalasaun, por ezemplu, fiu ba eletrisidade, no mós telefone, internet sira-ne'e, i ao mesmo tempo atu taka ona nia plafond. I depois disto komesa tama ona ba iha design interiór nian, hadi'a, pinta no mós monta ona buat ne'ebé ita bolu asesórius ba interiór nian. Hotu tiha, depois disto maka ita sei hakat fali mai arrival nian. I arrival nian mós kompañia sei hanesan hotu, sei haree parte kalen ne'ebé kuak sei troka, i no mós ba iha foru sira hotu, i ba mós instalasaun, i no mós inklui AC, atu kria kondisoens ne'ebé di'ak para atu nune'e para pasajeirus tama no sai ne'e sente satisfeitu, la'ós satisfeitu, mas sente bele di'ak katak aman ou nyaman ba sira-nia kedatangan no arrival. Finaliza tinan ida-ne'e? Mais posivel ami tenta para finaliza iha abríl ou maiu nia laran projetu ne'e realiza, tanba ohin hanesan ha'u hato'o ona katak iha maiu mós Aviasaun Sivíl Timor-Leste, Autoridade Aviasaun Sivíl no mós ANATL sei simu ekipa husi ICAO ne'e atu mai halo audit, security audit, ho ida-ne'e mak terminál mós termasuk ou tama hotu ba iha funding ne'ebé ICAO durante ne'e identifika hela, i husik hela ami, i ami tenke kompleta iha maiu nia laran. Projetu ne'e gasta orsamentu hira? Projetu ne'e, projetu hanesan ohin ha'u dehan katak ne'e urjente, i kona-ba BOQ, kona-ba orsamentu ADN ajusta hela. Totál kompletu ha'u sei labele hatene, mas, no entantu, osan ne'e ke ladún boot, mas sufisiente ba projetu ne'e, ba kompañia bele hadi'a ida. Daudaun ne'e prosesu manutensaun ka reabilitasaun la'o hela, oinsá jestaun ANATL nian hodi halo atendimentu ba pasajeiru sira ne'ebé tama no sai iha aeroportu? Sin, hanesan ohin ha'u hato'o ona katak iha mudansa uitoan, ami hetan krítika, atu krítika, mas ne'e normál, para atu ne'e para fó mós hanoin ba ami, atu hadi'a sistema de jestaun. Mas antes disso, atu dehan katak antes de ami atu hahú projetu ne'e ami mós iha reuniaun integradu ho stakeholder hotu, airlines sira hotu, i ajénsia sira hotu ne'ebé halo atividade aeroportu, ami bolu halo reuniaun, i ami hato'o katak iha tempu badak ita sei halo reabilitasaun. Ho ida-ne'e, hanesan ita-boot sira haree, iha kompañia balun hanesan fa'an souvenir oan sira-ne'e, ami haruka para lai, ba fulan rua tolu ne'e para lai, mas balun mós, ami haruka tetap mantein opera. I ho ida-ne'e atu dehan de'it katak ami servisu mantein nafatin ho sira, i em termos de check-in, no mós arrival, arrival nafatin, ami sei uza nafatin ne'e, hanesan la'o hanesan baibain, mas iha departure ne'e mak ami iha mudansa uitoan, hanesan ohin ita haree iha laran katak ami halo muda tiha X-ray ne'e husi existing ne'e, ami muda fali ba sorin, atu nune'e pasajeiru sei tama husi ne'ebá, i mai check-in, i check-in ami arahkan fali, ou ami muda fali sira ba iha fatin temporáriu ne'ebé iha terminál VIP ne'e sorin ne'ebá ne'e, para sira bele asesu hodi sai ba sa'e aviaun. Depois de manutensaun remata, mais ou menos, atu bele responde rumores ne'ebé durante ne'e espalla iha média sosiál, liuliu tenda. Karik sei sobu fila fali ou ida-ne'e mós halo instalasaun permanente iha ne'ebá? Sin, em princípio, tenda ne'e hanesan ohin ha'u hato'o ona katak meius ida ami tau para atu bele fasilita ita-nia pasajeiru sira mai, ita-nia inan balun, inan feton sira mai para lori família mai sa'e aviaun karik bele prevene lai manas ho malirin ou udan-been. Mas depois de reabilitasaun hotu, ami sei sobu, ami sei hasai tiha, para ami husik hela terminál ne'e hanesan baibain. Prezidente, dada foin lalais mós mosu kona-ba tarifa ba táksi sira. Depois de ita haree ita-nia kondisaun aeroportu ita hadi'a, maibé táksi sira ne'ebé halo operasaun iha aeroportu ne'e, nia kondisaun. Liga ho presu táksi sira ne'ebé aas liu, mais ou menos, karik ida-ne'e responsabilidade sé nian, se responsabilidade ANTL nian karik. Saida mak ANTL husu ba táksi sira-ne'e atu haree didi'ak sira-nia kondisaun nune'e bainhira halo operasaun karik bele seguru ba ema nia vida. Obrigadu. Ida-ne'e mós ami haree hela, depois de semana rua ka fulan kotuk ba komesa virál ida-ne'e, maibé atu hato'o de'it ba públiku ona kona-ba presu taksista sira-nian ne'e, ou táksi sira ne'ebé opera iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato ne'e, ne'e la'ós ANTL mak hasai. Maibé sira iha duni kooperativa ida ba taksista sira-ne'e, i sira mak hasai presu ne'e. Maibé ami sei buka meius, bolu sira, atu koordena ho sira, atu haree mós kondisaun táksi nian. Depois de reabilitasaun terminál ne'e hotu, ANTL sei halo xamada ba sira tuur atu ko'alia, hodi haree buat sira-ne'e hotu, em koordenasaun ho sira-nia kooperativa, atu haree asuntu refere. Atu nune'e labele fó impaktu negativu ba iha ita-nia pasajeirus ou ita-nia vizitór sira mai husi liur katak, hatudu katak, epá, kondisaun ida hanesan ne'e, maibé presu táksi ida husi aeroportu Prezidente Lobato ba de'it Fatuhada ba tiha ne'e mós presu ida ke aas tebes. 15 dólar. 15 dólar, 20 dólar, ida-ne'e ami sei presiza haree. I ami sei bolu mós taksista sira, ami sei haree mós kondisaun sira-nia kareta. Se for posivel, ami sei ko'alia kooperativa oinsá para atu kria kondisaun di'ak. Se sira hakarak atu opera nafatin ne'e. Se sira lakohi opera ne'e, ou lakohi hadi'a sira-nia kondisaun, ami sei buka dalan para oinsá atu rezolve i atu tau táksi ne'ebé fó imajen di'ak i fó seguru ba kuandu aban-bainrua pasajeirus mai atu sa'e no, atu sai husi aeroportu. Maluk sira, hanesan ohin esplikasaun husi, esplikasaun ka klarifikasaun husi Prezidente Autoridade Nasionál Aviasaun Timor-Leste, Señór Romualdo da Silva, ninia klarifikasaun sobre instalasaun tenda iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Dili, ne'e tanba daudaun ne'e iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato daudaun ne'e halo hela manutensaun ba fatin terminál, nune'e bele fasilita pasajeiru sira ne'ebé tama no sai iha aeroportu internasionál. Projetu ne'e, obra ne'e implementa husi kompañia Divita Group, ne'ebé hala'o ona iha fulan Janeiru no sei termina iha fulan Abríl tinan 2025. Ita espera katak ho reabilitasaun terminál aeroportu internasionál ne'e sei kria kondisaun di'ak liután ba ita-nia pasajeiru sira ne'ebé tama no sai iha aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.